uko sason ka·na rama chol bang·en sandibaengjok. MLA chakatjok, baita basak donge MLA saksade speaker ong·piljok, Meghalaya Assembly-o. MP sakgni ong·jok. Ia Sophio raman sing·tekdesela, A·chikko re·mangan, A·chikkon chinga dakkuenga, A·chakdere, rikgale ala sala biko office-o asong ong·ja, aro rikgalkugen ia pilamode biko. Bata bata. Da·o, an·chingko namia ong·ode, sastroka ong·ode, mingsa donga, ikon angna, ma pana agana ong·a daka, teng·chakna dakgriksimaigenma. Nokgipa Jisu Kristoni aganakona gisik ra·jama. Na·ateng samsa sakkapode na·ateng samdongko on·bona iko gisik ra·jama. Matthew odhai 5-ko. Na·a ma·gipa aganchaka. Ma·sia ama, ine. Indiba mingsa, ine. Nokgipa Jisu Kristoba A·chikrang, na·song Banggalrangna an·tangni na·atengko sakkapna on·aibo, ine aganjade ge·etjade, ine. Bang·e ge·eta. An·chingko A·chik a·songo jelba jelsuibo, ine aganaba. A·chik a·songo dal·angbo, chuangbo, tangdoangbo, ine aganaba an·chingkora. Maina an·chingko aganaha, Nokgipa Jisu Kristo. O Banggalrang sakkapna on·gone, A·chikrangni aganaba changsame. Aro pilsa dingtang aganta ong·ode. Goliathko dagrikna Daudko watatjok. Daudko atchiataha. Beng jurichi gokakeba amkal Daudko atchiataha. Nolangba chanchia. An·ching a·song gimikba chanchibo. An·chingko A·chik a·songo atchiataba an·chingkoba A·chik a·songo dakna atchiataba. An·ching Nokgipani dake bol on·ako, an·ching chiringo maiba a·diko gate rojana. An·ching chakate dakna nangenga. Miksongari ian. Da·si na·songna agana. Bang·en isang tangaba Nokgipani kattarangko poraiaha. Mitamko gisik ra·piljaenga. Ian Ezekiel odhai 37 pod 4. I will put my spirit in you, and you will live. And I will give you your own land to settle. Miksongani dia. Anga na·songna anga bil janggiko on·engaha. Na·song janggi tanggen. Aro na·songna songdongna dingtangmancha a·ja on·gen. Nokgipa agana. A·chik a·songko an·chingna Indian government, Meghalaya government an·chingna on·ja. An·chingni Nokgipa Babasa dingtangmancha an·chingna patiata. A·chikrang na·song A·chik a·songo janggi tangbo, jelba jelsubo, chuangbo dal·angbo. Inesa an·ching Nokgipa Isol an·ching dingtangmancha patiata. Uni gimin agangen, ia Biharirangna Bihar dongake, Nokgipa patiatjokde bisongnara. Bengalirangna West Bengal dongake, Nokgipa patiatjokde bisongna. Banglalrangna Bangladesh dongare, Nokgipa patiatjokde. Maina angni bisong an·ching A·chik a·songo ibai nongba ga·borpok, otborpok, su·borpok dake roenga. Soa ka·bo nangjoa, noktango deba ga·borpok, su·borpok. Pilak ino ong·e ia meeting-o bako ra·enggipa manderangna anga parakna kusi ong·a. An·chingni A·chik manderangni dingtangteaniko nike, an·chingni a·bri jolo donggipa manderangde dingtang dingtang Indiani bakrango donggipa manderang baksa apsan niamchin, apsan ainchin sason ka·genchim ong·ode, ia manderangde ru·utgijan ga·pripako aro dokol ka·ako man·gen ingipako an·chingni India government-ni skangan, an·chingni British government-an skangonin an·chingna a·brini manderangde dingtangtegipa manderangsa. Ua manderangni cha·a ringa, daka rika bewal, uarangni niam riti, uarangni songko nokko maidake dilachim, maidake songo noko janggi tangachim, ua gimik niamrango pangchake an·ching dal·rorochina, singrorochina ingipa miksonganio an·chingna bigil gipokrang, an·ching India-ona re·bae sason ka·miting somoionin an·chingna dingtang dingtang provisions-rangko on·aha, dingtang dingtang niamrangko on·aha. Aro ua niamrango pangchaken an·chingode British-ni somoionin General niamko jakkalna gita niam dongjachim. An·chingna dingtang dingtang an·chingna niamrangko on·aha. Jekai Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873. Iarangko an·chingni Rowlatt Act 1919, uarangko an·chingna, an·chingni tribal manderangna, ia manderangkode jedakeba an·ching protect ka·na nanggen. Ia manderangna Indiani general niamko jakkalgenchim ong·ode, ia manderangde man·chakpajawa. Ia tribal manderangde lekka poraoba, daka rikaoba, man·e cha·aoba, gimikni gitan komia ingipako ma·sie an·chingna, an·chingni bigil gipok jean an·chingko sason ka·angachim, uarangan an·chingna on·aha. Uandaken jen somoio Britishrang an·ching Indiako sason ka·e, an·tangni Indiako jakgitel donangemingna, an·tangtangni a·songchina re·angpilna inemingna bisong ready ka·engachim. Ua miting somoio an·chingna 1946-o tribal manderangni gimin an·ching maikoba dakna nanggen ingipako an·chingni constitution-ko tarigiparang, an·chingni niam bidiko, Indiani niam bidiko tarigiparang ge·sa committee-ko set up ka·aha, tariaha. An·chingni Constituent Assembly-o je drafting committee dongachim, uanoni an·chingna ge·sa sub committee-ko tariaha, jekon an·chingni Assamni mingsinggipa dilgipa Gopinath Bordoloi mang aro an·chingni Meghalayani mande, Khasi mande, J J M Nichols Roy mang, ua manderangko aro dingtang dingtang manderang donga. Ua manderangko ia tribal manderangni gimin na·simang sandibo aro chingna ia manderangna, ia manderangni nangnikaniko chingna aganbo ingipako an·chingna bilko ua manderango sub committee on·aha. Wenaha, an·chingni North East gimikko uamang. Aro uandake North East gimikko wenemingna uamang 1948 bilsini July jao uamang ia manderangnade dingtang niamko on·na nanggen. Ia manderangnade dingtang an·tangtangni sason ka·a gita, skang chasongoni an·tangtangni sason ka·a gita, an·tangtangni daka rikao aro an·tangtangan an·tangtangko an·tangtangchi inggipa miksonganio aro uandakgipa report-ko an·chingni sub committee, jekon Gopinath Bordoloi mang dilachim, uarang an·chingni drafting committee-na submit ka·aha. Aro uandaken 1949-ni September jani 2-gipa antio an·chingna Sixth Schedule-ko on·aha, ripengrang. Ua Sixth Schedule-o pangchakesa an·chingna da·alo GHADC re·baenga. Da·alo badiaba badiaba political party-ni manderang aganenga, niam dongja, gipin jatba chakatna man·aia. Anga ua manderangko sing·na ska. Sixth Schedule-kora gipin jatrangko protect ka·nasa, gipin jatrangni niam ritiko tarie donasa an·chingnara on·achima? Ua manderangan, je manderangan an·chingko, an·chingni ia movement-ko bilgriatna ingipa miksonge, ia an·chingni dakgrikaniko bilgriatna ingipa miksonge, je manderangan je kattarangko aganengachim, uamangna anga, uamangko anga indine aganskana ska. Uamangan Sixth Schedule-ni niamko peng·enga. Council-o bebe an·chingni dilgiparang skango an·chingni Bible-o agana, jeko sata ukon ra·a. Da·alo an·ching uamangni satgipa bitchilni biteko man·engaha, ripengrang. An·chingni dilgiparang simsakjaha. Skango an·chingko dilanggiparang dingtang dingtang an·chingni namgnina niamrangko tarina an·chingna nangachim. Indimangba uamang gisik nangjaha. An·tangtangni namgnina, an·tangtangni vote bank-na, an·tangtangni political status-ko, an·tangtangni politically man·gniko niemingna uamang an·chingni man·gniko nichangaha, ripengrang. Da·alo an·ching uamangni satgimin bitchilniko biteko man·enga, ripengrang. 2015-o an·ching jegaljok, uno gipin jat sakgni MDC man·e re·bajok. Haida 2021-ode Baita sakan re·bagen. Da·alo chinga Garo Hills gimikni manderangko iano okamate maini gimin ka·engachim, na·simang pilakan uia. Council-o niam tariako doncheng. Council-ko je manderangan chalaengachim, ua manderangan ja 32 batpile ia an·chingni District Council dorma on·na man·jaengaha. Maini gimin on·na man·jaenga? Gisik nangjani a·selsa ong·enga. Ia council-o kam ka·giparangara an·chingni ma·gipa, nogipa, an·chingni pagipa, an·chingni mamatang, an·chingni jonggipa, an·chingni adatangrangan kam ka·engachimba. Ia District Council-kora maina on·achim, an·chingni A·chik manderangna namgniko, A·chikrangni niam ritiko namdape tarina ingipa miksonganiosa namdape rakkikan ia autonomous power-ko District Council-na on·ahachim. Da·alo mai ong·enga District Council-ni obosta ripengrang? MDC sakgni ong·jok, gipin jat. District Council-o employees-rang bang·a, gipin jat. Ia dakgipa obostana sokenga ripengrang an·chingni District Council-de. Jeon an·ching rasong chaana gita an·ching kraachim aro rasong chaanaba nangachim, da·alo an·ching District Council-o, District Council an·ching rasong chaani pal kratcha chaana nangenga ripengrang. Ia District Council an·chingna kratcha·aniko ra·baani ong·jachim. An·ching ia District Council chimode donga ingipao pangchakesa an·ching rasong chaanasa nangachim. Da·alo an·ching kratcha·anasa nangenga. An·chingni ma·gipa, pagipa, an·chingni mama ada, an·chingni nogipa, jonggipa, abitang gimikna jean District Council-ko chalae dilna kam ka·e District Council-ko chalaengachim, ua manderang da·alona kingking okgimuchakenga. Badiaba badiaba nokdangode an·tangtangni bi·sarangna school fees donnan man·jaengjok, rikgalengjok school-oni. Na·simang bebe ra·jawa, District Council-ni employee-rangnabe dokan bakki mangmangkoba cha·na on·jaengjok. Sagipa dinggiparangko nambata sana bananiko man·a ingipako chanchie uamang dingtang dingtang biaprangchi an·tangtangni depante, an·tangtangni mahari ma·drang, an·tangtangni nokni manderangko sana re·angna gita nangao. Anga mingsa golpoko gisik ra·a. Duk ong·e mikchi jingjang jingjang dake council employee-rang aganengachim. Tangka 2000-chi bebe ra·jawa darangba, indiba ian ong·chongmotenga an·chingni council-o kam ka·giparangni obosta. Tangka 2000-chi an·tangni mahari ma·drangko sana Guwahatirangchi re·na nangenga. Ia tangka 2000-ra chu·ongpagenma? Ian dakgipa obostarang ong·enga, ripengrang. Da·alo uni giminsa rake an·ching re·mikkangna nangtaiaha. Jerakode an·ching changsatai ia District Council-ko agano, yes, oe, chingni District Council-sa. Ianade chingade rasong chaa ingipako agantaina man·na gita nangengaha. Uni giminsa da·alo chinga aganenga. Gipin jatrangko District Council-o chakatako jegalenga. Da·alosan